Death is the other side of this show. Getting the bailout. Are we gonna have this type of technology in the 2100s? Why do I feel like we won't be there? She got saved. 大丈夫か? And this is just like a normal day. Such a contrast. Such a difference from chocolate always fixes everything. But such a difference from what you see on the other side. 私たちは86の人たちにひどいことをしているって。なのにどうしてお兄さんは私を守ってくれた？ Yeah, so this was her experience. そうだな。俺たちはこの国で生まれて、この国で育った共和国市民なんだ。 Oh, is this the brother that he was talking about? That's how she knows it. Okay, now it's clicking. So that's how she knows him, is from the end of the last episode, the brother, because it did show somebody with red hair and stuff. Is that the guy? And she knew him. That's why she, okay, so she was saved by his brother. I'm gonna make that assumption here. 口先だけのクズどもとは違う。だから戦う。戦って守り切ってみせる。ちょうど君と同じくらいかな。Yep, it is. Okay, that confirms it. 会えてないの？まだ帰れないから。I wonder what happened to him. Is he still around? 俺は奨励農園。例でいいよ。不思議なお名前。この国じゃ珍しい名前だから。共和国の人じゃないの？俺と弟は共和国生まれだけど、親が隣の国の出身なんだ。戦うの怖くないの？ So this world is a lot bigger than what's been shown. 戦わないと生き残れないから。俺は死ねない。死ぬわけには。 That seems to be what this show is in general. You have to fight or you're gonna die. So now that makes sense even more why she would grow up to be like that. Oh, okay, well that answers it. Damn. 前に除隊したらしたいことはあるかと聞きましたね。したいことは特にありません。ただしなくてはならないことはあります。俺は兄を探しています。この5年ずっと。 Well, you said he was dead. What does that mean? Because he said he was dead, so that makes no sense. I'm trying to grasp that. Like, are you trying to find like? Because he said he's not. They're not looking for a body, so I don't even know. I don't know what to think. I guess there's no people drinking out and littering early. Though they seem to just eat pudding and cake every day. Must be nice. 当たり前でしょ。ぐずぐずしてたら腕のいいお張り子はみんな埋まっちゃうわよ。ごめん、今少し忙しいの。例の最近付き合い悪いの？ She's probably trying to get to know everybody more and communicate with them a lot more.
聞いたわよ。またお見合いしたんでしょ。まあロドルフ What 5 the? 歳よ。 What? いい The けど fuck? うちの財産が魅力的だからってあんまりでしょ。なんで貼ったの？今までのお見合い写真なんて。部下の遊び忘れないようにって。 That's kind of sad, actually. レーナ疲れてるんじゃないの？顔ひどいわよ。そうかしら。パラレイドの使いすぎよ。感覚の共有は負担がかかるって言ったでしょ。今日はたまたま It's 明け方ま worth で it, though. 戦闘の分析してて。しつこいけど86なんかに尽くしても何にもならないんだからね。 God damn. なのでパーティーは別に行っていいのではありませんか。 Yep. でもその時に She's talking to them all the time now, like being on the phone 24/7, right? 大体戦時中にパーティーなんて。壁の中で何をしていようとこちらに影響はありません。 It seems like they're always partying and everything's okay and drinking and having fun. 時間を占有してまですること、特に敵部隊編成の予測が正確ですから随分助かっています。ありがとうございます。よかった。ですがそればかりにかまけている必要はありません。あまり戦場にとらわれすぎると俺のようになりますよ。 What, どういう super 冗談ですか？それって。 super focused on war わかりまし and た。 fighting? ではせいぜい楽しんで。 Monotone? くだらないパーティーとハイヒールとドレスの窮屈さを。革命祭ですか。何か覚えていますか？花火を見た気がします。噴水のある庭園で宮殿前の。宮殿？もしかしてタイ以前は第一区に？ Holy はっきりと crap. 覚えていませんが、おそらくはそうなんですね。兄と言った記 So 憶があります。 fancy. すみません。また余計なことを。構いません。家族についてはもう顔も声も思い出せませんから。大きく He なっ must て have い just たよう been な so young. 懐かしがっていました。大切。そうであればいいのですが。今紹介行動中のはずですよね。あなたが必要ないと判断したのならそれは尊重しますけど。少佐は怒るかと思いました。そこまで堅物じゃありません。ここなら誰にも見えないって。 Oh god. こら、 Uh, 少佐。 time to get busy. I think you walked into some その本当に何でもないですから。 getting it on right on the stairs. 戦闘準備に入ります。こちらでは何の警報も出ていませんが。いいえ、レギオンが来ます。確認した。いつでも行ける。 Well, that was a drastic change in tone. Jesus. Like, immediately. I think I should get used to that in this show. Going from laughing to death. あんなに早く。 There's no time to think. 少佐、筋。聞きたければ後で説明します。 What? 同調を切ってください。パラレイドなしでは状況が確認できないでしょう。同調は切りません。忠告はしましたよ。アンダーテイカー。 Holy hell. 絶責です。そのままでは包囲されて。何？ノイズ。 Is that all the connection of all those people? Like, you getting the feedback from them or? Oh god. That is a lot to take in. That's why you're supposed to take it off. 死にたくない。 That's got to be like the feedback or the connection of all the people he's はい。 having to like take down or whatever. That's the only thing I can think of. While like the screams while they're dying, like wanting their mom or something. That's the only thing I could think of. Really. あの声。 Or was it maybe it was something else? It couldn't have been like his inner thoughts. 母さん、母さん。やった Because it, no, I'm hearing multiple voices. At least it sounds like it.
Oh God. She was feeling like his inner feelings or something? Because, you know, it was connected to the brain, some type of connection thing. So many theories here. That's either way, voices in your head is never good. ノイズじゃない。今日は一段とうるさいな。大丈夫かね。What the? They can't be worrying about her while they're in a fight like this. But why is that happening? 死にたくない。最悪。今カイエがいた。そんな機体と一緒に開けたんじゃねえのかよ。連れてかれてたのか。くそ。死にたくない。ガンスリンガー方位丸60距離800集団の先頭右から3番目のグラウゴルフ了解。 God damn, the show goes up to 11 so fast. Like it skips past 10 all the way to 11. 目標撃破。 Everything. It's like we get the view of what she hears and sees to the drastic change of like the actual battlefield that's happening. やっぱり今日のは全員決まってたな。弔い合戦か It's crazy that they can go back to just like hanging out and stuff immediately afterwards, but I'm sure you get kind of numb to it after a while. この時間いつもならああの声を聞いた後繋いできたハンドラーはいねえ。また報告書書かないでよくなったな。So it's happened to others. It's normal. ええ構いません少佐大したもんだ。 Yeah, she wasn't gonna stop. She's way too determined, but すみませんでした。何ですか。昔死に損なったことがありましてというよりも多分その時 So 俺は it is 死んだん from でしょう him? ねだから聞こえる俺と同じ死んだくせに消えられないあの亡霊の声が。亡霊。でもあそこにいたのはレギオンでしたよね。彼らもまた亡霊でしょう。 what? 帝国の滅亡とともに存在意義をなくした亡国の軍勢なのですから。つまりあなた方がレギオンの It's because you hear the voices? And she was hearing what he hears all the time? 彼らの Oh 声俺には shit! 聞こえるからです。近づいてくればいつでも寝ていたとしてもわかります。待ってください。 How do you live? 今も聞こえている The んですか。 fuck? 戦闘中だけでなく That's gotta be a horror show. Always having voices in your head. Or like when they're maybe not always, but a lot of the time. いつから And when they're coming. ハイエタニア少尉の声が聞こえたのも彼女がその亡霊になっていたからですか。 That's what they meant by that? この戦争は Also having to hear like people you were with そう and 予測していますね。どうしてそれを。セオが九段の隊長から聞いていたのでレギオンには寿命が設定されていてその残り時間はあと2年弱。そうですね。生物の脳を模したレギオンの中央処理装置、その構造図はあと2年で使えなくなります。構造図が失われるならその前に別の構造図で代替すればいい。彼らの住む戦場にいくらでもある材料で。まさか人間の脳です。 whoa. AT6 の戦死者の脳そのものでは腐敗してしまいますし同じ声のレギオンを複数確認してもいますので They're putting 86 brains in. コピーだと思いますが That's what they're doing 多 with. 分カイエもまだどこかにいます。だからいわゆる魂とは違うのでしょう。元の人間の意識があるわけでも
Oh. が測れるわけでもない。ただ死の瞬間の思考をコピーされただけの存在の残滓。レギオンに住み着いた亡霊です。それが黒羊。はい。 That is horrifying. 亡霊付きのブラックシープ。もっとも今では黒羊の方が多いですが、ゾウゾウを若きしたレギオンは2年後も機能を停止 And し he ないで knows しょう。 this for sure? 一方で AT6 はどうですか。今生き残っているのは子供だけ。それもほぼ全てが戦場にいます。 Meaning they'll run out of people 俺 to たちは時期に fight 絶滅 fight するでしょう。 for them, and everyone else is not designed to 戦い fight. ますか。兵役も戦費の負担も自分以外の誰かに押し付けることを覚えてしまったあなたたちがそれはできないでしょですが、レギオンの数は減少しています。数年前から比べればもう半分近くにも。う。観測できる範囲ではでしょう。確かにあなたたちが把握しているレギオンの数は減っています。しかしそれは後方に控える数を増やしているからに They're 過 like ぎません。 they're hidden in the back. 温存と増強。信じられません。レギオンにそんな知能は。ない Well, は if ずだ they're った。 using それがもう一つの敗因です。それでもなお黒羊は通常のレギオンよりも高い処理能力を得る。ではもし彼らが損傷のない脳を手に入れたら、そんなことが。 oh, 本来命令を受けて動くだけのレギオンを統率し導く亡霊たちの指揮官、俺たちは羊飼いと呼んでいますが、彼らが指揮する軍勢はそうでないものとは比べ物になら Jesus, there's just so many, like, I guess the episode's about over, but there's just so many moving pieces here. So much. This is a big info dump. ないほど手強いです。待ってください。家庭ではなくすでに実在しているのですか。まさかその声も。聞こえています。 That's the only way he would know. 指揮官である彼らの声はよく通りますから。そう、この第一線区の奥にも一機います。でも共和国が滅びると言っても、それは何年か後にあなたたちが全滅してしまってからの話ですよね。そうなりますね。それならその前にレギオンを壊滅させてしまえばいい。 They still don't have that long. 任期満了なのでしょう。だからそれまでに勝利して。 Okay, an insanely short amount of time. もう消灯時間で This す。dude, like, 遅くまで。 he's got to have the will of, like, steel. Holy shit. He, to be able to have to talk like he does, but deal with all those voices in his head all the time. No wonder he's the Undertaker. He's the guy. He's the one that has to deal with this. It's really one of those things where I'm just surprised one guy can handle that at all times, because we saw just her hearing it for a few voices for a minute. He's dealing with that all the time. Hearing and obviously there's mental diseases and stuff that people can hear voices in their heads and stuff, but this guy's going through life being a leader, being somebody that can deal with all of this. It's insane. Like, I am really impressed but scared, because we got a humongous info dump this episode. There's so much. I'll probably have to rewatch it to kind of try to process all that information, but from what I gathered, this is not the enemy is not exactly what they were thinking. Like, everything that they were thinking and everything that that entire place is not ready for this. And the big thing is, they are going to run out of people eventually. And are they going to fight? No, they're going to have to hire people or whatever, because they're not built to fight. They're not, as we saw with the military leaders and stuff that they're not getting fighters. So eventually they're going to run out of firepower, and that's why they have to do it now. Like I said, I'm going to have to rewatch the info dump there, but man, is that a lot to process. It makes me insanely nervous for them, because you already knew it was bad. We saw those every fight we've seen so far and how much deaths there are, but this just adds more onto him, of course, but more onto all of their backs. Like, they're on a time limit.